Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight.
revenge match. Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Fight. Revenge match. Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. 벌써 끝이야? 더 덤벼봐. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Hit.
Perfect. Round 4. Fight. K.O. あんた弱いわ。 Fight. Revenge match. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Ready for the next battle.
one. Fight. KO. Round two. Fight. Get ready for the next battle. Ha! Ha! Ha!
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Great. 見かけ倒しやな。 Fight. Revenge match.Ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO.
KO. Final round. Fight. Ha! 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 KO. 今日はこんぐらいで許したるわ。Revenge match.Ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. Ready for the next battle. Round one. Fight.
Kick! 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 K
그치? Get ready for the next battle. Round one. Fight. Perfect. Round four. Fight. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Ha!
Round 4. Fight. KO. You lose. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Revenge match. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO.
fight. KO. 벌써 끝이야? 어, Ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Fight. Revenge match. Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two.
Round 4. Fight. Perfect. Final round. KO. You lose. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. あんた弱いわ。 Fight. Revenge match. Get ready for the next battle. Round 1.
fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Perfect. 今日はこんぐらいで許したるわ。Revenge match. Get ready for the next battle. Fight.
TKO。 今日はこんぐらいで許したるわ。Revenge match.Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two.
fight. KO. Round 4. Fight.